Azul. Ilmend useggas wis 34, ideg yewweḍ leɛfu Rebbi, akken teẓram, Mulud Mɛemmri, di yiwen ubaxix n ubrid, deg ubrid n Ɛin Defla. Yiwen wahil d ameqqran i d-yettwaheggan i tamiwin yemxalafen, dagi di lwilaya n Tizi Uzzu, ladɣa deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, anda ssufɣen-d ahil akini, nenna-yas au moins ad wen-t-id-nprézenti, ma tebɣam ad t-tebɛem ahil akini ara d-yilin deg wussan akini, ad yebdu ass akini dɣa n wass n ssebt 25 furar 2023, atan ɣur-wen.